KTM jadi pabrikan pertama yang melakukan pengetesan mesin prototipe 850cc untuk persiapan regulasi baru di musim 2027. Pada Private Test Jerez, test rider KTM, Pol Espargaro, melakukan pengujian paket 850cc. Hasil tes Pol Espargaro mencatatkan waktu yang sangat memuaskan. Ini menandakan bahwa KTM sangat siap menghadapi regulasi baru pada musim 2027. Meskipun beberapa waktu lalu KTM dikabarkan akan hengkang dari MotoGP karena krisis finansial. Namun, menjadi pabrikan pertama yang melakukan tes mesin prototipe 850cc menandakan keseriusan KTM dan juga sebagai penanda bahwa mereka masih akan tetap bersaing di kelas MotoGP. Bagaimana pendapatmu? Tuliskan di komentar.